hemen dhoronor hamorossani no gorana bhalo, jini golle male nijor passatap oi. Ortat je hamani golle nijor ijjot jai, man sonman jai, nei, ebong ki kormo phollo bhoyaboho oi, muri janar poredi norok, preto, tijjok, osur, enokke dhoronor jagat ja pore. Sanye dhoronor hamorossani jittur jiye no gorana bhalo. Ami okte okte manuchchune behelot no tariye gurinei behelot ami hodokkani emen dhoronor hamorot guri je hamani darai amar nijor omongol oi, je hamani loi amar nijor olode khoti oi. Henokke dhoronor jemen mui je hide hoda hongor, samnedi jibe ekko manuj ekko age, ami hoda hoide hono ekkan gurutto no di do, mane hodagan harap na gom, iyeni ami patta no di do. Morot ecche uju hobonge. Se hodagan juktimulok ok ba na ojuktimulok ok, uju hobonge. Te ebong ki manuccho harap pele patte, gom pele patte, uju hobonge ami. Ar sari patte ekkena uri uri hobaile ekkena il oi. Manucchunore judi ekka ekka uri uri judi hobaile. Hintu jinissan hi, se jinissan judi hamakkai geni manuj judi ole malen, tarattun je ekko postaba ekko thai, mui tare monot lagei dilung, siyen ekko postaba thai. Tobe jigunottun ekka gyan hin thai, gyanan ekka hom thai, sinde guri puri no paron, manobota sindegan ekka hom. Sinokke dhoronor manje hintu, "Hei, mone ole harap ok mori, sindi ole hojokke jak," sinokke gurinei than. Hintu kormo pholo do je sristi oi thai, kormo pholo do je jukkol oi ai de. Hono manuj jonmo jonmantore hi hoide senokke dhoronor guri achar acharon gojje, bortomane senokke dhoronor manuchunor tarar man mojjoda ekka hom thai. Manje tara hodan ekka handa hom goron. Tarar man somman manjettun no pan. Te ebong ki emen dhoronor oi mittya protarona, hono ekko manjore judi gurile malen, sei mittya protarona goranar kormor phole ei jinghanibot tottuno mittya opobad ha puribogi. Dei, te ei jonommotto judi manjore judi mittya opobad judi gorocche oi, mittya ba mije mije guri judi manjore judi tui judi ode taja baj pure para judi purocche oi, senor kormo phole tor aro bobissode senokke dhoronor guri kormo pholo bhog gora puribogi. Hodo somoy amar ei jinghani enot ami hoda hole, hamorossani golle, ami sini ekkena patta ekka hom di. Dei, te senor gudiye amar life-ani elomelo oi jai oi. Sigon sagon hoyekkani hudinadi agede hoda, hudinadi agede hoyekkani ham horoj. Ibeniyo dole gurinei judi bhabi sele, prottekti jinis judi kormophol judi oi tale malen, tahole se sigon sagon hudinadi hoda batta, sigon sagon hudinadi ham horoj, iniyo kormophol sristi gorai. Dei, ami gurutto no didi. Gurutto no dileyo je sini do je jukkol oi do. Senottei do Bhogoban Buddho te ei hoda no hoi. Ek tep ek tep pani loi janye guri ekko hum bore, hum bore. Thik sanye gurinei ecche ekka helle ekka guri guri olode monan pabe boron oi jai oi. Punyo hamar belayo senokke dhoronor. Nei? Punyo hamano senokke ecche ekka helle ekka, ecche ekka helle ekka gurinei guri olode se manuccho dharmik oi jai oi. Hitte hole hoda hoide ami, hoda hobar akkedi olode monanot sintebo jagi udi. Ham guride ami, ham guribar akkedi monanot ekka sintebo jagi udi. Je hi hoide monanot sintegan jagi utte, sei sintegan monanot jehetu utte ikkunu, sen kormo oite loi do. Ecche ekkan, helle ekkan, ecche ekkan, helle ekkan guri guri, guri guri hide se monanot ektal oi jalloi. Jemen polim ekka ekka her udede, sigon sagon her ude, sire jeredi sini hide aste guri bor bor here porinoto oi, bor bor gaje porinoto oi, bor bor jongole porinoto oi jai oi. Ekkei rup bhabe amar ei ontor monanot olode senokke dhoronor sigon sagon, sigon sagon se jinissanittun olode dangor jinijot, dangor jinije porinoto oi. Dei, dangor jinije porinoto oi jai. Senottei hodokkani amar judi ami hamakkai uju uje thei pala judi sele malen, prottekti jinis padi hamorossani ebong sinta dharagani amattun ekkena dole guri sene sei olode seigani acharon gorana dorkar oi. Sen ekkan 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 gurinei babi babi hamorossani gorana dorkar oi. Hitte ole honna hobo se kormogane more phol dibode siyen. O, ekko, jemen ekko manuj poran bola marer, hodatte hodai de. Ekko manje poran bola marer, sei poran bola maranaganor daman te do hotte mane mor poribar salebatte baddho mor gora porer. O, mane tenga poije nei, era porane bagare mui ole hi gottung, jinissan ai. Hintu ikkunu tui do hor, he poran bolabo do majjoj hor, senor balabo sucche somoyot, he, sei kormo pholo bhog gotte somoyot henne no obo sei, suge suge do bhog guri no paribe do. Ekkan do duk hosto pa puribo noney. Jemen aro tui hi hoide ecche manyo jinis je sur goror. Manyo jinis je sur goror, manyo jinis tui hi hoide toga mari hor. Hudukke senokke dhoronor agon pagara homme adi. Ekjono tenga ekjone mane gucche mari hedondoi. Ekjono jinis pade ekjone mane toga mari hedondoi. Jinissanai. E sanye dhoronor jinissani loi hodokkani manjor ijjot o jai, man sonman jai. Oh, iye, homole ekkan hoda senokke dhoronor sunilungi. Tenga bile heye goi de, tara dele de de thai, holle bile thai. Phone golle switch off guri thoi, phone-o nai. Jeredi hoide, iye, mane, hoi padeye de manjo ade, pholona hudu age, ekka call ekka receive gorok mor. To do hobor pem jeda age siyen. Te jeda agede siyen jodi hobor pange oi, to do mane ekkena ikko je ajabo thebo pemme siyen tengagun. Te jodi morede oi, sokke do hono tengan pebar aja nei do. Hi mocche udunye, bacche udunye. Ekkena mo call ekka receive gorok hoide. Ta hodo satte ai. Mane diber judi mon no thele, diber judi mon no thele ole ekka seka senokke dhoronor guri thanai. Iye guri palleyo, somoy hade palleyo. Haje hodo jone do olode somoy hade no parile mane thannoi. Jede polle polle theban, tenga no thele malen. Jinissanai, o. Hintu muloto olode tottun iyen sa puribo de, manjo tenga, manjo sompotti mui mari no hedung. Manjo jinis mui sur no gottung. Jodi surot jodi dhora poroj, ijjottan har jebo? Mane manjo mok jodi tani docchoi, jiber mokko tani docchoi, siber nekko jodi hobor pai, tor obosta hi obo bile mone goroj? O, te hi hoide, to nekko sari ne sari tui je manjo morotte je pagol je olloi, ta mokko jodi hobor pai, hi obo bile mone goro? Ekbar sunilunge ekkan hoda. Ta nekkoi bole hudu mane hon mile loi bile gomot pojje guri. Sittun bile anyo guri bugut durinei hamokkoi ai. Hoi ekko mile bile neje thum tham thum tham uju don nodi hotte se mile bole gabur mile bole. Dei. Ei sanye dhoronor je jinissani hi hoide somaje sikriti no de, sinire oboidho somporko hoi. Sanye dhoronor ole pabo oi do. Oni? Ek indi pabo, pabo bugor. Te hi hoide indi aro tor ei man sonman, man mojjoda, ijjotto bekkani aji jar, aralloi. Oi, aro nuo guri ekkan sotruta ekkan tui jukkol goror. Hittei tui jiber nekkoi tui hoide pagol obe. Je mane jiber nekkoi tui pagol obe, siber mokkoi do tore huji no obo do ar, honne obo do ar. Bejar no pebo na ekkayo? O, aje senotte olode se iyeganit loi, senokke dhoronor hamorossani no gorana. De, ei je mije hoda, gal no madana. Gal madile sanye dhoronor do, sere sere honne bur mari agede. Ikko ama adamot ikko olode no sunone se hoda. Ekka ayo gurinei ekka hoda hoi no pare. Hodagan hoboi helo hoide ama Mishra baju. Mane ekkai picche no saide ai, ta hodagani ai de. Mije hodar moddhe osotto bakkogan do ageyo age. Te se loge manjore haracche guri hoda hona, hugure sugure gobana, manjor mono dukko lage para senokke mane korkos bakko bebohar gorana. Te ecche eda hoda undi sune dena, oda hoda undi sune dena. Manjore ei mane hocche baji dibar nange nitto thana. Tui je manjo hoda je bor, eda hoda undi, oda hoda undi je hoi dolloi, sei hodagani tara suno sini onei oi tara ontorot huji no lage si. Tara bejra bejri on si. Siyen har dara oye, tor dara oye, ei sot tor pappan oi gelogoi. Hintu age bigi judi tara judi mokabela judi golle, age bigi sutro bo obede je muloto je tui. Gundobo je tui obede. Hodagan ai de. Senotte sanye dhoronor hamorossani no gore. Te mattole dore jinis padi sini no hai. Sini loi man somano jai oi manjor. Ijjot tijjot jai oi ele dera. Oni? E Bhogoban Buddho hoide, je haman golle manjor pastaba oi, dukko eje. Senokke dhoronor hamorossani no gorana. Je hamani golle malen manjo mujungot nak tole oi, sanye dhoronor hamorossani no gorana. Siyen ghotona hi oye? Ekdine ekkan ghorot sure Toledi goro hanadi mane goro toledi hana gurinei guri sur gojjon doi. Sur gurinei guri se surune mane mal mata ja kichu elo, sona rubo ja kichu elo, tenga poije bekkani anyon doi. Ani unoi ekkan buyot parot bak gocchon. Bak guri guroi ikko tara suror moddhe arekko sur elo. Mane surottun surte, surte ai. Te hi gojje de, te judo guri mane ugunottun lugene bak ekko thoye te. Ugunottun ekko bana lugeye thoye de bak ai. Te enena tenga poijegun ja kichu peyon se sompotti ani bekkani song song guri bak gojjon. Bak guri guroi jade somoyot edar ekkena bej oye do. Ikko tenga iye sona budi juri pocche. Sona budibo jokke juri pocche, juri porinei do hobor noi jeyegoi. Te sedinne tar le benneyganot Bhogoban Buddho Nirod Somapatti denottun benne udine udi rini saide. Prottek din te do rini sai songsaran ecche hare mui balat gurim, ecche hare upokar gurim, siyen do te rini sai. E sei geno jalot ei krisok ikko se mane se buyanor malik ikko elode. E sibe dhora pocche. Benne potte te hi hoide buyot jebo, buyot ham guribogoi. Ene ene sot sona yebo te bana duribo. Te tare raja hone nebekkoi. Manuchchore do moto sahajjo gora puribogoi. Manuchchor degette srotapotti margo phol pebar uponisroy age. Tomare ekkan hong ni, prottekti mile ho morot ho, igunor gode gode ajole mane hi hoide punyo hamiye thai tarar. Punyo thai, punyo thai henela do punyo phole do manuj, manussor jonmo, manussotto jonmo peyede punyor phole. Te ikkunu ei punyogani ami hamot no lagenei, amare ami punyo hamot no lagenei, ene bade jinghanigan bekar guri hadei henela se ami unnoto oi no paredi. Dei, sere sere punyo phol bej thelegoi, senokke dhoronor manje judi ortat margo phol pebar uponisroy judi thele malen, senokke dhoronor manje judi tara ei bhabonadi kormo judi goronne oi, tara jadi guri margo phol lab goron. De, te ikkunu amar somossyagan oyede olode ami hobor no pide amattun senokke uponisroy age na nei. Te mui huduk sange senotte jogasanagan hi ba mondo hi? Joga sele ole osubide hi de? Joga sele do hono osubide nei. O, joga sana je dorkar oi do. Te senolai okto okto hi de, mane dole guri dhormo chorcha gorana dorkar oi, mile ho morot ho. Bhante sromon jodi ole malen egamone egeme dhyan sadhona gorana dorkar oi. Onyo onyo hamorossani bekkani bad dinei di. Bhante ole ai. Ar bhante no do onyo ham nei do. Ekkena hi de, ekkena egeme bhabona gorana dorkar oi. Egeme jodi bhabona jodi golle honna hobo? Jodi margo phol pebar jodi hetu thele. No thele do nei, osubide hi? No thele yo poroborti jinghanitte do ekko hetu obo do. O, tor nei di ai, kormo phol nei di ai, punyo phol nei di ai, uponisroy nei di ai margo phol pebar. Te tui jodi bhabona jodi goroj, no pebe margo phol, uponisroy no thele. Hintu poroborti jonomotte uponisroy jukkol olo. To tahole honodin thogibar hono ari nei. Borabor lab oi otte. Olab no or siyot. Borabor lab oi otte. Hintu jodi tui jodi hi hoide prani hotta, suri, bebisari, edokke dhoronor silobongo hamor jodi goroj, sokke tor hi hoide olab otte. Sokke tor lab hissu no oloi, olab otte. Jinissan ejede de. Te senolai hodo somoy ekkena hi hoide je ekka chesta gorana dorkar oi. Ta je Bhogoban Buddho date do manuchunore dele hobor pai hattun hi age, uponisroy age na nei, amar do hono se jinissan nei, ami do hono hobor no pei. Bhogoban Buddho dekke de se hi hoide manucchottun uponisroy age, srotapotti margo phol pebar hetugan age. Hodo somoy hetu theleyo do nole borbad jai oi. Acharon jodi no golle goi. Jemon ekko manuj olode, tattun orohot obar parami elo, otoso orohot obar parami thana sotteyo olode, ta jinghani ela pela guri hadene hade hissu oi no pare, margo pholo no paide. Ela pela guri hadanai, ta jinghaniyan ela pela hadanai, buro nei, se hi hoide iyegun, punyo bijigun homme ai bekkun ses. Ui aro porobottire te mane margo phol lab guri paribo guri. Karon jen parami thubiye, siyen do hono nosto noi do, thai do. Hintu onyo hormo loi jabe de. Tare te olode se hormottun parok guri rage de. Tare te se dhormo hamot no ane de ai. Senotte sindi te no paide. Ei, senokke dhoronor ojai oi. Te senolai amiyo no hobor no pei do amattun hi age hi nei. Te ekkena mane nijore nije sob somoi senolai, enokke bhabana hamot thona, enokke hi hoide dhormo punyo hamot thonagan important age sere. Ikkunu Bhogoban Buddho senolai tar se upanisroyan denei de Anando Bhante loi benne potte jeyon. Edeyo hamot jeye. Pagara loi hamorot gorer. Ene ene se tenga budibo jiyot siyot darene dare Anando sap, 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 hor sap. Te Anando Bhante dokke saide dege, tenga budibo dege. Sona budibo ai. O, oyo Bhante homma ekko sap. Te gelogoi. He, te gelogoi. Sei sona budibor sabor ortho hi? Sap janye dhoronor bisodor, bij. Sittun bai bisal, bisal olode, bisalyo olode se sonar budibo, se tenga budibo. Hiya? Haron senor bije jinghani pojjonto arebar sombhabona age. O, sabe pudile janye guri manuj ekko more, suro mal, suro jinis dhora pole. Jinghaniyan hono thebar hono ari nei. Sokke do raja amol elo. O, sokke do raja amol elo, jinghaniyan hono thebar hono amol, iye, ari nei ar. Te ikku jugodo onekta sanya dhoronor. Manuj sok hadi mole bana no more. Man sonman, ijjot, man mojjoda jodi gele, sibe puro mora dok. Tui ikko Bhobo Chandra manujone jodi tor jodi goda sedotte jodi nang jedi oi, holona bile sur. Hottoman ekkan iye gelogoi, man somman hottoman ekkan gelogoi. O, esenottei sap, sap, sap hotte Buddho. Sap hottoman homba ekko sap. Anando Bhante, oi, Bhante hor homba ekko sap hoi ai, te jiyegoi. Ene ene ede se hodagan sunine suni, "Uma sap, mo buyanot sap." Ei sot ta jeye. Mara puribo, sap ole mane. He, Buddho dagi jadok jadok guri roye do. He, har Buddho mujungot do no mari, no maribo, no maribo. Buddho age do, dokke lagibo de ekkena. O, sadharon public ole yo, sadharon dayok ene, bade dayoge ama bhantegunore yo je hi hoide ekkena sonman goron do. Bhanteguno mujunge mane senokke dhoronor bojong habani no goron, bojong hodani je no hon do. Ekka hodeyo mane sogot je ekkena porda dhore. O, sigun do ojabin manuj, ojabin manje ai mane bhante sromon sogot no bajan de. Bhante sromono mujunge bojong hoda no hon, bojong ham do no goron. Oni, hintu ojabin manucche bhante sromono mujunge bojong hoda hona bad dinei de bhante sromono huccho no gobon, mujungot boi oleyo. Sigunore ojabin hode sigunore. De gyan hoda bana sobai nei sigunottun, mone guribe de. Senokke dhoronor manuj judi lagot pacche oi de. Te ikkunu senotte ede, ei hi hoide Buddho dagi sap sap hoyon do, te jar jon jeyonnoi ikko mugor loi jeye. Mugor loi jeinei je saide, "Uh, sona budi ena, ma, ibe honna pele gelo? Ibe honna tholo?" Te se jinissan tar ekkan iye ecche. Mane chetona ekko ecche. Ei sotte te hi gojje? Madi jabedi. Se sona budibo. Ortat haro udinei je, mane je peleye, te do hono suro marleyo hobor no pai bejara. Jai peleye te aro toge toge ebo suk pelagi nibo amone. Ei se uddesho lonei loi. Ene ene igune benne nebi diborot sini. Igune goro malikkune ubodrob pojje, o gor sur oye, sur oye, sur oye, sur oye gotton. Mal mattani togene toge sanne polonan nei, dobonan nei, umukkun nei, sumukkun nei gotton. Sanye gotton te ene ene mane hundittun jeyon surun, ei se huj adi. Ette, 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 se buyano sot poja pirini bak gojjone, se majara pelak. Dei, te se loge ei krisokkor hujo marayo dekkon. Hujo mara denei de ene ene ta hujjon toge toge jade jade somoyot, oi jiyot nahi ei yebo gariye madi jabedi, ei siyot mane madiyani ulle no ulle se tenga pudi oyon. Iyen har bui? Iyen bile polonar bui, hamakkai te obode. Tara gereptar gocchon doi. Gereptar gurinei guri raja bicherot mrittu dondo dilo. Tara mari pelogoi, surot dhora pojje jogon mari pelana. Mari pelogoi edare. Se hukuman dilo. Ai bejara hi gotto par? Dora igune mane hi de, iyegune, soinikkune piccho adi guri bani bune nejeyon medanot. Hotta gorede medanot ai. Piccho adi guri bani bune thoyon doi. Ei sot hissu uboi nei ar bejarar. Ei sot bile ajar. Bile Anando sap, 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 bile sap. Oi bhante, o, ekko homba sap. Siyot mane siyot gai gai hotte ai. Mane idot tulede ai, idot tulede, Buddho date sap oyede. Hi hocche, hi hocche? Hor. Hi hocche? Ar tui Buddho nangan hitte hor? Na, hode mui toma mujunge no hom, raja mujunge te homme hor. Te raja mujunge nejeyon. Raja mujunge nineni bijer gorillo raja, "A, tui hitte singiri holode de ho." Hode bhante benne hode Buddho aro Anando bhante tara se hoda hobolo gocchonde hor. Buddho dinede ba iye Anando sap, sap, sap hoye. E mane iye Anando iye hoide, "Oi bhante sap," se hodan hoye. Tui sen Buddho hitte se hodan gojjegoi noi. Haron Buddho te do hono todiri dekki, edare sakki diye hono jon no tebak. Te bade hono jone sakki diye no tebak. Ei senotte tare sakki dinedi tare bajebattei Buddho jeyede sindi. Haron tattun Srotapotti margo phol pebar uponisroy agede. Senotte mane Buddho se jinis se hodan hoye udi. Te ede jokke nahi sen hoye, iye mujungi, raja mujungi. O, ede je Buddho hoda hor, Buddho je sindi je jeye. Ta mane ede honodin mane bojong oi no pare. Haron Buddho do bojong manujore hene te se hodani hobogoi, se te next nokko godda no guribo. Ei sei jinissan doi, te Anando ba, iye, Buddho sidu nejeyon, surbore. Buddho sidu surbore nineni bijir gojjonnoi. Hode bhante ecche benne diborot tui enokke dokke dhoronor ghotona nahi? Oi, hode Maharaj, oi. O, bhante hoi, bor oporadottun baje lungi hor ecche mui. Nole hode mo adot ikko nirdosh manuj muri jatte. He, nirdosh manuj ikko hode poran aratte hor. Tor dara hode ecche hode mane mui sen oporattanottun baji gelunggoi. Ei sotte mane Bhogoban Buddho hotte ai de, hoide, Maharaj, emen dhoronor hamorossani goranagan thik noi, je haman golle malen postaba oi, apsos ikko oi, senokke dhoronor hamoroj gorana thik noi. Honekko manjore dosarop guribar akkedi tattuno nispokko bhabe sunona dorkar oi. Mui honekko manjor belai honokkan hoda batta sunyong, suspect ecche. Tai bole mui tare mane oi gurinei mone gorim, sen honodin oi no pare. Tui tattuno hoda sunona dorkar tor. Nispokko onei olode tottun se uno mane hodani sunona dorkar. Oporad gojje no gore dokke dhoronor sen mane bicharottun oi nigilibode sen. Ene bade manje hodon sen tui tare direct conclusion di no paribi. Direct tare tui sasti di no paribi do. Jodi docche oi, he, sanjori onek iye mane hi hoide duj gaj neye manje sasti pebak. Amar somajot hodok somoy senokke oi si. Honekko manjor belai ami honokkan hoda batta jodi sune de, oi di, oi di direct. Mane ami sen justify, jachai bachai guri no sei. Hodagan oi na noi na hedokke hi. Mane uboy pokkottun hoda thai. Ibe do, eda do mane edare badibar sar, edayo edare badibar sar, hodatte hoda de. Ikkunu dojonor hodani sunile mane sokke tena mane ajol sottogan baro do. Te do ta hodan te hobo, ja hoda sune ta hoda sot. Ja hoda sune ta hodagan gom. Tui judi bana ek pokki guri judi thacche oi, tui mane honode sottogan hobor no pegoi. Indiyo noi, undiyo noi guri tene de sokke te tui sottogan nigile parbi guri. Hitte hole mije hodagan, mije hodagan jemba hijekkarere hodo jat, jemba jogor parere hodo jat, honodin sottei purinoto noi. Sottogan, sanan, belan, aro sottogan, ei tinen jinis dirgodin polle no thai, gai gai nigili eje. Ekdin gai gai nigili eje. Judi hamakkai judi eta judi, edare judi mije mije guri judi te mane nokke dhoronor protarona judi guri thadi oi, edare judi mije mije guri protarona judi guri thadi oi, edattun hormo pholo bhog gora puribo do. Ta ede judiyo ba hidi mane ta dujot purinei ta iye bhog golle yo ai, bhog golle de yo ai. Hoito mone goro tar judi ago jonomor kormo phol judi harap ole malen, te mane sen mane se sastigan te bhog guribo. Hintu edar obosta harap oi jabogoi sokke, jibe tare noi noi guri duj badi di. Sibe sokke duj oi jabogoi. Te senottei honekko manjor belai, honekkan hoda battar belai, honekkan situation-or belai hoda judi sunile malen olode direct oide, oide senokke dhoronor no gore. Jemba bicche je manje hodo sar. Tor hoito bicche judi ai sibe manuchor bo ai de. Hoito taro senokke dhoronor nispokko onei te se no hodagan justify no gore. Bana jen sunye sen hotte. Hoito senokke o pare do. O, ta tui judi sen judi tara judi mane direct judi conclusion judi docche oi, sokkene tor apsos ei jabogoi. Tui sokke dunduk hebegoi. Ei senottei sanye dhoronor hamoroj no gorana, judi sei hamanor phole tattun dunduk ha porede oi. Tui judi dunduk hebe ba hebacche oi, senokke dhoronor hamorojani jittur jeye no gorana. Je haman gurile malen senor sasti pebar ariye thai. Sanye dhoronor hamaniyo no gorana. He, ortat je haman guri guroi sasti rupe norok, preto, tijjok, osur hulo jene je kormo pholo bhog gora poregoi, se hamani jittur jeye no gorana. He, ortat pabo ham no gorana. Prani hotta, suri, bebisari, mije hoda, nesadrobbo sebon, ei jinissani totally no gorana. Manjore khoti no gorana, manjor omongol kamona no gorana, manjore mono dukko lage no dena. Manjore hosto no dena, manjore duk hosto no dena. Jinissan ejatte. Ei. Sinikke saron, sini loi olode manje senor mane kormo phollo bhog guri paide. Senor ajai tui jen nahi kormogan guribi, senor harone tui dukko pebede. Iyo jonomot duk hosto paide ham age do. Judi sur goroj dora pole mane no puribe dojat. O, man somman no jebogoi na. Siyen mone ole jinis sur ok, hi hoide manjor mok sur ok, ba hi hoide manjor ji sur ok. Sur oi sur. Hodagan ejatte. Sasti pebe do. Te senokke dhoronor hamorossani senotte jittur je hoide Buddho geni manje no goron. Geni manje tara senokke dhoronor hamottun, sanye dhoronor situation-ottun nijore nije durot sorei tone toi. Emen dhoronor hamor goron je hamandoi iyo halodo suk oi, poroborti halotteyo suk oi. He, iyo halot suk ode hiloi, judi ecche hi hoide dano kormo judi goroj, manjore sahajjo sombolo ham judi goroj, manjor buro burire seba pujo ham judi goroj, senokke dhoronor ham oi do suk ejede, santi ejede, jonmo jonmantorotte. Gorib oleyo punyo hormo guri pare. Mane ole gorib ok, tattun tengani dar guri no paror. Heyegan tui dan guri parobi. Indi bile hi hoide ei mane dhormo ham soler, punyo ham soler, sotto ar nijor heyegan tui dan gorlo ja. Ekkan tui judi mane hi hoide porishrom dan gurileyo tor ektal guri punyo ologoi. Ikko mile olode, ta nang olode Sona Dasi. Bujjo ni? Ghotona hi oye? Ei, senot olode, mane ekko soinik komme ai, raja gorot, rajar soinik hi ai de. Rajagunottun soinik tan do, ama police-un jedokke senokke police ai teyo. Ta gor mok ekko age. Ei se ta goran olode ekkana adamottun ekka durot. Bhantegune sidu pindasoronot no jan. Hitte no jan? Tar haronan olode dor banney sob somoi. Ta mokko sob somoi dor banney guri thai. Haron ek gorottun ekka durot, abada judi sur gele, daget gele, hoi pare ni? Esena dor natte guri ta nitto. Dor natte degon bhanteguniyo pindasoronot no jan. Sinde gorette, ado mui hamangotte tenga poijegun do he dan gora no jadon. Mui hamangotte tengaun jehetu dan gora no jadon, hingiri dan gora jebak? Bhantegune hitte no ejon? Te bhante rattun sen bijolune te hotte, "Ade ami do sindi goda berei par joga dor natte thai, dor natte degi ai sene no jedi." O, te senor ekkan solution nigilelode olode hi? Ikko security guard ikko rageye. Dor subidar ikko rageye. Hiju tenga dinedi. Ei jibe tar dor subidar te pai, doran hulo te pai barot. Ei bhantegune prottek din sittun pindosoron guri guri hebaron. Senokke dhoronor ai de. Te senokke gurinei mane manuchchune sen gurinei pucchono punyo hamadon. Te siyot ikko raja ikko elode, se rajabottun horona hotte ekdine bhikkhu songho dagi dugoi punyo hormo gotto. Ta gorot ikko thaide olode dasi, nang olode Sona. Ei je Sona, te hi gojje godona, ei raja hi gojje godona, Buddhore phang guri ani unoi, Buddho promukh bhikkhu songhore phang guri ani unoi, siyong habe bogi. Se hoboran Sonare hoyegi. Elle ekkan jadi hamot ej, jadi ekka ham gorit, benne potte ekka udej. Ekka bana batton ekka ranij. He, obo ai. Bile hiya Maharaj? Hoide helle Buddho aro bhikkhu songho ebak. O, te birat huji oye. Haron mui gorib. Mottun tenga nei dan guribar, Buddhore dan guribar mottun tenga nei. Hintu mui porishroman dan gurim. Ei jot te hi hoide, ucche ucche ekka huji mone bhat danye, ton danye, iye holo bara mane, ei je sini ya bigun hutte mone gore aro ajir ujir guri mon huji gurinei. He, humuro hutte de mon huji gurinei, hudugulo hutte de mon huji gurinei, sak gom gojje de mon huji gurinei, bhattan ranye de mon huji gurinei. He, jen lage se nai, sidol thaba sagile sagatte, ekdom mon anondo guri gojje hamorossani. Jokke Buddho dagi jeyon, Buddho dagi jene jeyo bile, "Bhante, iyettun ekka lo, ittun ekka lo, ittun ekka ha, ittun ekka ha." Sannye guri guri mane bhante dagire Buddhore seba pujo gocche. Seba pujo gocche. Ene ene tarar ayuskal jokkene sej oye, raja mone mone sinde gotte sorgot jene jai. Hoide mo gabur, mo gaburi. Teyo do mane, ta do habar ham gojjede se gaburbo ai. Teyo do hoide mane punyo ham gojje. Teyo do mane sorgot ebode noni. Te rini saide toledi. Edok ega mone bhante dare seba pujo gojje. Elo te do sorgo debo ye, e rini sede toledi, nei no dege. Te indi Sona Dasi, teyo sinde orotte raja edok tenga poje horoj gurinei, edok sroddha gurinei dan gocche. Teyo ole sorgo debo, te rini sede uguredi. Nei, dega degi no on. Ekdine hene hene Sona Dasi mane togade togade toledi saide dege rajare. Satur Maharaj sorgot jeyede, ede Tapotingso sorgot lumigoi. Oma, ete hi sot ecche? Edokkun tenga poje dan gurinei yo do hi de tar mane toledi pojje gidi. Se jinissan denedi. Te hi gojje de? Sot jeye rajare mane ekka hiju sikke mulok hoda batta hobar lotte de. Emen dhoronor heyer juti debota gunor tarar olode power homme ade, jyotigan ejede tarar punyo pholor onusare guri tarar tejsan bej oide. Manujoro tej tai do. Debedagunor tejsan olode tarar punyoanir onusare olode ektal oide. Jokke nahi rajar mujunge ei Sona Dasi debokonyabo lummegoi, raja ekkore sei no pare sok morer. Ekkore sei no pare sok morer. Tui hode honna, honna, honna. Ei sotte hoide. Hoide, "Maharaj, mui to gorot gabur gojjonge Sona Dasi. He? Tuiyo sorgot jecche, ettun hene gele? Hene tor sittor tor do tengayo no ela ok. Ar tui do tenga poje dan guri no paros. A hene settan punyo oye tor?" He, hoide Maharaj, "Haron mui nije ade gojjonge. Buddhore mui nije ade bhante iye ibe ekka ha, i bhante iye bigunan ekka ha, bhante iye bile hi hoide humuran ekka lo, bhante iye hebe nahi. Jodokkon song bhante dagi na no hon, mui sedokkon song tarare didonge. Hintu tui tenga un didai, sol pa tini hunai, ton pa tini hunai, sedok tok roiche tui. Ek pola ekkoyo bado nora noi, tono nora noi, hissu no goroj. Bana tenga un dinedi olo guri roiche. Hintu mui nije ade gocchonge, senotte mor punyogan bej oyede." O, nijo ade golleyo punyo oide. Dei, porishrom, senotte gorib oleyo olode, gorib ok mone hole, tenga poje no thadok mone hole. Jodi senokke dhoronor hi hoide porishrom dan guri palleyo bojoman punyo oi. Jemon ecche bile mondirot, mondir nibile oye, mondir hajedor punyo or. Ecche hi hoide mane mondir suri pelor, sodo punyo or. Sini loye punyo hami parede. Ei je mondir suri pelana, mondir hajana, jemon mui ekka hongotte ami ek pola hulo utte to jibo hoda batta. Benne po utte hi hoide te je mane phulo batti jede, se ekko niti. Dei, sibe ekko niti, se niti bo loiyo tar baluttur hamorot jai, hobor panye. Siyen ekkan niti se. Jibonanot olode Buddhore lonei loi, dhormore lonei loi, honokkan jodi mane egeme jodi golle, senor pholan honodin aji no jai de se. Se pholan honodin egeme, iye, mane aji no jai de se, egeme jodi golle malen. Senottei punyo hamade, na bile tenga lagade noi do. Monan lagade, dappan lagade. Jodi monan noi egeme jodi tui jodi tor higanore dinedi gorocche punyo ham, sokke tor se punyo hamano tor successful oi jebegoi. Hono tore ei hede onyo hono hissu lakko noi ar tor. Majon oi bilinei bana majon ole te punyo hormo guri pare, noi do. Majon ole dan guri pare de. Tenga poije dan guri pare de, sompotti dan guri pare de. Hintu dega jai de don ole majon majon ole mane don ole heyegan dan no goron. Porishrom dan no goron. Tenga dan goron bote, hintu porishrom dan no goron. O, te tenga dan goronne hi punyo noi na? Obossoi je punyo oi. Hintu tengayo dan guribi, porishromo dan guribi, sokke bej guri punyo oi de se. Jodi nije ade jodi dan golle, sokke bej punyo oi de. Senotte seno dorkar oi. De, e sanye dhoronor guri hide punyo ham gorana. Punyo ham gorana. Senokke jara nahi geni manuj, tara senotte senokke dhoronor punyo ham goronne. Manje dunduk hebaide ham, norogot jaide hamani no goron geni manje. Bhogoban Buddho se desonagan jokke nahi sot gojje, se hi hoide sasibo krisokko ekkore Srotapatti margo phol lab gojje. Se desonagan sunine suni. Indi te rajayo birat upokar oye. O, ekkore salam guri bujje, "Bhante, more bor bipodottun bajele." Iyen eccha nai de. To haje sen ole olode noi. Har hidokke dhoronor age hono ekkan hobor nei. Sede do mane soyong Buddho jeda elo. Senotte Buddho tare bajebatte margo phol pebar iye aribo ele henelai. Tare bajebatte senokke dhoronor bebosta gojje. Ikko do Buddho yo nei. Amare hono bajebo. Ami je dokke bojong hamani gurir, iyene kormo phol amar hi no thebo de? Obossoi thebo. Senotte mui gelle hilleyo digile bago jene je digile ekkan, digile bago je igunore honge, somoyan thakke ado, somoy thakke ado, somoyan jodi arode oi, aja no gojjo ar piriyot pebar. Poranan jodi nigili gele, ar ei poranan ferane je ar. Senotte somoyan thakke uju hede punyo ham guri lo. Punyo ham gotte dhoni gorib no lage, je hono jone guri pare. Manjore sahajjo goror, seno punyo si. Manjore bipodottun uddor goror, seno ekkan punyo. Manjore hoda di upodes goror, seno punyo si. Seno punyo. Bujcho ni hodagan? Obo, bujile malen sale, o?